Moni ndine Jack nde kwachitika ngozi yoopsa kwambiri ya ndege imene yapangika ku South Korea lerolo pa 29 December. Ndege yake ndi Jeju Air flight 2216 ya ku South Korea. Ndi economy flight, ndege zochipirako zomwe zimatenga anthu auti kwambiri zimayenda kumapita ngati ku Thailand, ma holiday destination amenewo amadani amakonda. Ndege yiso imadani inachoka ku South Korea kupita ku Bangkok ku Thailand. Inali kubwerera kuchoka ku Bangkok inali itanyamula anthu 181 ndi Boeing 737 ndege yake. Akuti anyamuka bwinobwino ikubwerera panalibe vuto lina lililonse. Koma amene imafika ku airport ma 9 am ku South Korea, airport yake yomwe imakaterera ndi Muan International Airport. Mene imafika analandira warning yakuti amundegemo ma crew ya mundege analandira warning kunena kuti kuoneka kuti mbalame yamenya engine ya mbali imodzi. Iwaja sipanakhalitse apezeka kuti apanga declare emergency. Amafuna kutera koyamba akanika kutera azungulira kubwereranso pamene anauza kuti akaterepo runway yomwe anauza kuti atereyo atisiya itali kwambiri akuti inali about 3 kilometers. 3 kilometers ati ndi yochepa kwambiri kwa ndege kuti nsewu oti ndege iterere nangasimati ikatera mucha imathamanga ndi speed yaikulu mpaka na itani mpaka na ikafike potani pochepa speed ndi kuyima. Ati mayenera kukhala ndi runway yaitali kwambiri. Zinapeza kuti ndegeja ili mwamba makamera ena anajambula ndithu anthu pamakhala anthu ku airport nthawi zambiri amangopita kumakajambula ndege. Wina anajambula ndithu video yoti kusonyeza kuti engine ya ku right kapena ku left inakhala ngati yatani china chake chamenya mu engine muja munatuluka moto. Mene amafuna kutera chinadabwisa nchonena kuti landing gear sinatsike, mateyala sanatsike. Kuoneka ngati kuti panali vuto kunena kuti landing gear simatera. Komanso anayesera kuti ndege ikwere mwamba koma inakanika kukwera. Emergency landing amene otera msangasanga analibe nthawi yopanga ma decisions pamene anapanga decide kuti angotera ndi mimba ya ndegeyo, belly landing yakuti. Apeza kuti ndi mmene inaterera muja video ikuonetsa choncho kuti yatera ndi mimba chonchicha ndikupanga skid. Koma inatera sina yake itaterayo. Kozokanza kuti mwina ikhoza kungofikira kuphulika koma inatera ndikukhala ngati yakhukhuluzika komanso inali ndi speed yambiri kwambiri. Nkupezeka kuti runway nsewuja wachepa. Nkukapeza kuti yagunda khoma nkuphulika. Sono anthu ayamba kufunsa kuti chifukwa chani kunali khoma kusogoloko. Kuti yes runway ndi aifupi koma choyikira khoma ndi chani. Imenenso yasatuka nkhani ina yayikulu edi kuti chifukwa chani kuli khoma kusogoloko. Chifukwa ndegeyo inakhukhuluzika konseko akukhulupirira kuti chipanda khoma bwezi ikungopita mpaka na speed ichepa mpaka na ikanayima mwina anthu onse akanapulumuka. Koma apapa yapezeka kuti yaphulika choncho. Nkupezeka kuti out of anthu 181 anthu 179 amwalira pompo. Apulumukamo atulutsamo anthu awiri auti azimayi oti anali kumbuyo kwenikweni. Kwatsalira ndege yakhala ngati yatsalira kumbuyo komwe sinanyekeretu kupsa kutheratu. Wina ndi air hostess azimayi awiriwo. Ati ndi ngozi disaster yopsa kwambiri mu history ya ku South Korea ya ndege passenger plane ya economy yoteroyo. Zaopsa kwambiri. A Jeju Air aino aja ndegewo apepesa abale ambirimbiri anthu 179 ndi anthu ambiri. Kunali ma airport mwadzaza abale akungolira kunena kuti anthu awo abale awo amwalira. Panali abambo ena amadandaula nena kuti mchimwene wawo amapita ku sukulu kwa mwana wawo akuchita graduate banja lonse linanyamuka kupita kuti kupita ku graduation. Banja lonse nyumba yonse anthu onse atunthu mnyumba yonse athera mu ndegemo. So zina zimakhala choncho kuti anthu timangomva kuti ndege yaphulika pafa anthu. Pena makhala kuti banja lonse lathera patipo lathera pamenepo. Zoopsa kwambiri. Akupanga investigate atenga black box akuti sanachite recover voice recorder sakuyipeza kusakasaka voice recorder. Afuna adziwe kuti cheni chinalakwika nchani. Chifukwa sakumvetsetsa kuti landing gear teyala silinatsike chifukwa chani.
chifukwa akakanika kungopanga zongodina batani za automatic akuti paliza pa manual pena pake amatha kutani kukoka liver ina yake ya manual yonena kuti yani thera lichalitsike koma linakanika kutsika. Ndafuna adzoti chinapangitsa nchani kuti situation ikhale kuti yayipa chonchi nthawi ya msangamsanga, komanso aunena kuti ngakhale mbalame yaononga engine imodzi imatha kugwira ntchito. Ndege ngati imeneyoyo anazipanga unena kuti olo engine imodzi yonongeke ndege ikhoza kuwulukira engine inayo. Ndi akudabwa kuti chinavuta nchani kuti ngakhale engine imodzi yaonongeka inayo imayenera kukhala kuti ikugwira ntchito, ndege imayenera kuwuluka bwinobwino. Nde pali mafunso ambiri ndithu. Nde nkhani ina ndi imeneyo, mbalame zimasokoneza kwambiri pakakhala nkhani ya ndege, koma pakali pano ambiri ndi ma speculation. Chilungamo chenicheni chizadziwika akazachita retrieve information yonse yomwe ili black box. Akuti ziyatengera mwezi kuti atenge information yonseyo, ayitanthauzire, ayimasulire kuti amve kuti chinalakwika nchani, ana adina chani, ma system amene amagwira ntchito ndi ati, amene samagwira ntchito ndi ati. Chifukwa chani anthu anapanga panic nthawi imodzi pang'onong'ono nkutani kuthamangira kutera kunena kuti akukhulupirira china chakenso pali china chomwe chinaonongeka chomwe anthu sakutani, anthu sitikuchiziwa kuti palinso zina zake zoti akukhulupirira kuti zidziwika mulimo mundegemo. Nde zikazatuluka zonsezo ma investigation awo akatha tidzamva. Nawo so Boeing aine cha ndege amene anayipanga apepesa kwambiri. Dziko la South Korea layika masiku 7 akulira maliro, akhala morning for 7 days. Imene ndengani yopsa ndiyomvetsa chisoni yomwe yachitika ku South Korea ku Muan International Airport. Zikomo kwambiri.